Deopani College pen arnam lang PKCS sahim ki kim jiaphan Karbiang Long Autonomous Council hin pen longle ke langdam. Deopani long ihum abaleno ahiring tangrak pen chingkoi phit. Bike pen bolero pickup kachetong adima long amat banghini apran kedang. Kardom pinya da Abirta ang ton pen arjuita. Kedam tang chiti ni phaisir kebarni lakha incorrectly Deopani constituency angkang Deopani College pen arnam langpi KAS sahem ki kim japhanpura Karbiang Long Autonomous Council hin pen longli kelangdam. Bangso along Lake Langdam Mahud, Karbiang Long Autonomous Council EM Amar Singh Tiso ke Japon along, EM Surjorong Par, EM Mukut Mahanta, MSc Sharban Telenga Pentanglong, Ingnam Rakom Saikhatum Setami Adimalong Lang Charidun. Deopani College pen Arnam Lang PKCS sahem ke thir thip lapen alon pado jot pen donang jipu Karbiang Long Autonomous Council hin pen kamatha pona teng pensi along Lake Kapati Nija Phansi Adiman Palepen Lang Charidam. Deopani College aphan kado kavi chiri trok ner kebra trok along le along forest along leta kiludun dokok pusi birota along lo lasi kiludun ko anma lasopen ke doan along le along abangke Karbiang Long Autonomous Council hin pen allotment pipon pelang setame pipon po apolsi cheklem bom tamilo pusi em surjorong phara hin pen pachini pon aphan longli kelang alam the Deopani College pen longli allotment phan apply lo laso longli din Itulah tesis bihalong lagi pakrang lo. So di memang kaji hake forest along lebih cok situ. Masih pini pu forest department pen dia pu penceng lo pu revenue em dolo em local NC kadoi pen bang lo lasi non pini alam long lo. Hala forest boundary bang keke kangkang masih hala jitu NC pulo bodi. Ini lah solong lelong pen lah forest masih sirap lo. Lasi don pini dana lang pen ke. Langsung si decision lo ba cingwai lo forest department tumbang hala forest along likuan doma. 86 bihalong forest ong likuan dumala so demarcation tum ciklempo hala so 86 biha forest ong lipanang tanah bangke la bangke college atum afan mane allotment kipi ba pipi lang pustemela so pune atum ciklem melu na problem na kasi hala so college along lial along sin tum dak anam lang PKCS ame phanta hada ngke hangdun la si pachira rape lalu la sinil tung ma bangke anam lang PKCS ame la pen hala Deopani College, so ang part kami ciri phoba ke ako isi park ason pinjong ni hanake Samsung Sing statue lapen hala karbi jembeliat hon ang part kami hala piloma puji muniram lang ni lapen hala songbi alang tum si pu is Karbiang Long part ke hula mangsok district ke hanghut ke claim ka cipadun Samsung Sing pen claim lapera tum alang tumhan ka ciki moye phan asabu part ta semana ni pura song sing tum proposal do lalo lang chithing pen Subhas Terang Karbiang Long Live. Borpothar Police Station angkang Deopani Notun Basti along kedam tang chiti ni phaisir kebarni ihu mabaleno ahiring tang rakpen kachingkoi ahut areng ahu kisu avelang kedam tang chiti ni phaisir kebarni anarlo por phai kre hinira chiti ma por malong Dimapur pen jorharanat kedam bom ihu baleno Deopani Notun Basti ang denalong jepharle phit kache pharle phirahut ke thekdun long atum pen ke than pona tengke gari ke bek abang phu ke pacha thek tiga jo men phong thoman che pharle phit luposi than pom kache pharle phit abalino number lake AS23Y 6744 lapen ke bek abang phu lake Rajkumar posi than pom kacheng koi phirahut kopai ke mea jo arenga hu ke so abang avilang posi birta redun long Bonta baleno kachingkoy adimalong Borpothar Police atum adimalong anpali donsi ke claim nangji do anta claim ponsi agaria bangke Borpothar raiko masai khatum chepari deng ponlo langje thingpen Subhas Terang Karbiang Long Live. Kedam tang chiti ni phaisir cap ani kang sampor phai trokra chiti malom Bokajan Police Station angkang Tenglijan and its thongkebra sirkep atowara du ke galong bike pen bolero pickup kachetonga jok adimalong amat bang hinetum apran kedam lapen inura bang phi ahiring tangrak pen areng hu sonanglo Kedam tang chiti ni phaisir kep arni kang sampor phai trokra chiti mapor malong Tenglijan adu ke galong bike pen bolero pickup kachetong
Bike number lake AS09G 7232 lapen Bolero pickup number lake AS16 AC0986 henlo bangso ka chetong ahir kang tangra ka jok adi malong amat bang hiniatum aprandam nang juilo lapen inuda bangke ahiring tangrak pen areng ahu sonang lo apran ke dam jui bang hini lake Rajen Rongpi lapen hempuing ti pusi pang thekpon lapen areng ke so ahir kang tangra ka bang philake Serlika tok BP pusi pang thekpon Serlika tok BP setamin nonamat kithi kerengjang bongsi chedan bong bangso agare kache tong hut towar ke dam ke bang atum thek dun longsi tong sekot pen bokajan set se long ponlo bonta pinso bang hinia bangke adima long amatsi apran dam juilo lapen arlo so phana bangke mesen pen se ke langje phan pura dimapur angsi pontu detlo apora teng pen bokajan police atum adim an palidun si kaddo ka vyasai ding ponlo bokajan pen ananterang karbiang long life Rongkhang MSC constituency arlo hanlo krok tisorong amikar devokanta rongpi manghu mangrama ke so kelong lok pana jok se kachelang japhan ahemasor adonara plapen arong asora tumpen karbiang long autonomous council CEM Dr Tuliram Rongkhang MP Horen Singbe lapen MSC longbison biatumalong kerap kachohang Rongkhang MSC constituency arlo hanlokrok polling station ang kangalong kidu inut ningkaning ko raner kep devokanta rongpi kiramtang ni phai trok ar ni pen manghu mangrama ke so kacholong logajok reng angjang pen dosi dam thap dam pru do thap do prusi piniar ni ansetame chemanlo laso pena jok adona rap la pen achoratum setame segelang dam japhan jakong kavedera jok ningduk pen sidolo tangte devokanta rongpi manghu mangrama ke so kelong lo phuthak pherangkia tuma thengno nangke thandona lamthe non arju ponsena ari si patumita la pusi kok dong lo ari ta hala hai ke jo ari da la pusi kok dong lo la pusi la da masi le pu ami thang thur bom pu ni bom lo pu pase tor dun jor jor le he amasi la pu ha ni gang samane hala pi bang bom ne pine anar lo alom so ko lo plot la amat bang ke kaju la masih haula dhela hem hala puchiri na sada sirin nebdun hala korte bang sin nebdun do sorosing bang nebdun wan bor alo wan penin para la penin tok dong lo hai he delo amanon la sing ke tubi penang flokoi puta ploklet delo batni anu wetita pinso tumbang non som dam jinang ko yo chongda dam nang ko mati Devokanta rongpi lapan achor bang hiniwetsi hemtun chobochelo Devokanta rongpi manghu mangrama ke so kacholong lok panajok adonara ronga sora tumpen thek an un an ke cherap dunlo bon tame non labang so ake so dera bang aphan se kachelang dam longji aphan arong asor adonara batumpen Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr Tuliram Rongkhang MP Horen Singbe MSC Longbison biatumaphan ningke pen dihin amu nang cherap dun vek thapusi pherangkia thengno longpen kachuning relam the chepaklang ponlo niltum dhor dak Rongkhang mane dada khanlo krok board committee hinpen isi niltum kachuniri gang tungma lapulo sir Dr Tuliram Rongkhang ta lason kisu bang puphan ke thek an pen alangli hinpen tana kerap thekji phat lapen dak niltum Rongkhanga MSC sir longbison beta asapsu sitame kerap pi thegi phansi niltum la hanlo krok board committee hinpen kachuning ri PEC lanchol and dhor dak local amasi ama nil tuma MP ta ahemta dakte bokhadlo asi MP sarta dak laso aputhak asapsu bak sitame kecherap dun thegi phan MP sar phanda isi kachuning ri thedung pen chuning ri ningkimi pen kerap ki pajirji aphan la screen along ke paklangpon account number Pli ketom sirkep 5 hini 5 isi 5 ketom pli 5 sirkep isi IFSC code UBIN 0543900 along kahumriji aphan chuning ripon dongkamukam pen wikibe Karbiang Long live Abirta ke lapon si kang tonik long